Theikahai hapta khani i service mangarumrarthura. Varena lumashanmida, church wui outreach mission akha sāda, ithāda otram khangatha samphangda Vareli ningshilāka. Achonthang Mumbaili kashangwui report chi mihaira da hānga, kala chiwui thili handālaga Kolkatali, Tangkhul Baptist Christian Fellowship Kolkata da leida khalei. Hi hi seihā sāmamānlaga Varena lumashanmida, mi mataisang mamānda, ishi church, ishi chapel hi, ashiwui fellowship hila, ara church akha sāda, ithum haophokngaiya, chiwui vang eina hiwui administrator sāmikhavai da City Churches Fellowship, Tangkhul City Churches Fellowship Network li approach kasāna. Approach sālaga City Churches Fellowship na machuklaga khailaga Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokahomali hi hi singkāmikhavai da kachiham jalungli, church li, deacon board li hi request sālaga, hi ngasangrumlaga, hi phālāk kahaina, church wui ot mangālāka jihaokida, madan tutup mayāmida, thuikahai hapta chili Tangkhul Christian Fellowship Kolkata wui spiritual retreat eina ngasoda church formation hili tammi akha sāda, kala administrator akha sāda, hi otram ungthu khamina. Delhi wui eina home missionary ngalānao akha dai, inina retreat hili ana naoshinaobingli, yarongalābingli, ina avāvabingli, kala combine sālaga hithāda singkāmida, ringphālāk kahai sokhami atam ngasai. Kolkatali Tangkhulnao 70 shukhawui chāngli leida lei, chungmeida leisai, nurse kachungkha leisai da hānga, kha COVID atam chili, athumli frontline li chihosanglaga, mathāda mayangsang khami chikathāwui maramla changsellaga tarākha hi shim unghaowa da hānga. Aruila rāmamānda lei, kala Kolkatali ishi Tangkhul official bing hi khaleida lei. Ishiliva ashina chungmeida leida lei, mi machungsālala official bing hi, kahakbingla leida lei. Chieina, ithum chili fellowship khangarum atam tharan, kala ithum chili retreat sākhangarum atam tharan, apong kachungkha eina Varewui manglāna matuimida, lumlāk kahaiya, ringphālāk kahaiya atam ngasālāka. Church mi chunglāk machithukida, athum hi intact sālāk eina leida lei, khokkha ngasālāk eina leida lei. Kala chili Sunday thang chi ina ringphālāk kahai, kala ning mayunglāk kahai, chi khikhala jiakha, church form sākhamiwui, seihā sākhami church chi chi, ichamcham kahaiya church maningmana. Kha Circular Road Baptist Church Kolkata hoda apam hili Reverend William Pettigrew eina Alice Pettigrew na shakkazā apamna. Historic sālāk kahaiya apam hili, hithāda ithumwui Tangkhul church akha form sākhamiwui privilege samphangda ning mayunglāka. Varena Tangkhulnaobingli leishikhami katonga phaningunglaga, ya, Vareli masot mamisa masāpaimana. Chiwui vang eina ithum katonga ning mayunglāk eina, leishilāk eina, Varewui mingli church ina Varewui mingli declare sāmida, hithāda ara church akha ngarumsanghaira, church form sāhaokida, ashiwui chaplain na leiri kasā chila pastor akha sāda, ara otram ngathumikhavai pastor installation la singkāmilaga, hithāda ringphālāk eina ithum program singkāya, kala chi kakup ngashida, Prohowui phāzatla singkāmida, yaonao kachungkha vang sokhami atam kasāngkha, chikathāwui privilege masamphang leikasā chi Varena khamathā atam chikāmida, hithāda singkā khangasak saikorawui vang ringkaphā khamathān kachungkha samphang ngasaka. Kala Tangkhul Baptist Church Kolkata zanglaga ara ithumwui City Churches Fellowship li leida khalei hi church 10 kashunghaira. Achonthang report khamili hānghairara, 2024 li ara Goa li ithum chili samphangra. Tangkhul Baptist Church Kolkata na Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokahomwui thāda chiongkhami vang, member saikorali Tangkhul Baptist Church Kolkata wui ringkaphā salam ningkashi hāngmilāklu da chila hāngchipunda lei. Aja Varivarana lumashanmida hikathāwui ngarumsak leikhangasak eina Tangkhul Baptist Church Bangalore eina Tangkhul Baptist Church Kolkata wui khangashikla mataisang khangasakwui vang kaphā sāmiching kaja Proho Varivarali ningshida masot chikatda lei. Ina Bangalore li hāngkharā atam tharan, flight li tongmanlaga coming Sunday hili khi matuisikhala da ina machuk mamanlaga Vareli seihā sālaga rāi. Ina laa akha nganāi. Laa hi Glenn Kaiser hoda mipā hina kasāna. Glenn Kaiser hi khipākhala jiakha US wui Chicago wui state li leida khaleiya Vareshi kathāna akhana, a hi Christian blues musician akhana, singer la singer na, songwriter la songwriter na, kala pastor la pastor sāi. Chieina awui background hi ina teomeikha research sākhayang atam tharan, a hi nganuilakha ashāmei eina ashāchon hi shimli mapamngaimada, shimkhur chi chingri kahai makhalei vang eina shimwui eina thaklāk eina yamthuihaowa da hānga. A zingkum chiko kakā atam tharan, ashāva eina ashāvā hi divorce sāhaowa. Chieina broken family li okthuihaokida, a hi nganuilāk eina drug shichin pokhaowa, addict sāhaowa. Drug shichin mamanlaga awui mirin hi ringphāmeilapai, shimkhurwui tension hi eina, ningkachot hi eina drug shichin kha ringphāmeilapai da shikachin kasāna. Kha hina ali mirin ngakhundalaga, khorchopli ngakhunsang mamanlaga awui phasā mirin kupki jihaowa. Chieina awui ningli ana khi realize sākhala jiakha, iwui mirin hi hithāda makupsangpaimana. Chieina iwui ot kharit kaphung hi i ngavāta phalungra. Kha kali ngavātāsikhala, khipāli ngavātāsikhala, kathāda ngavātāsikhala da ana machukta, ana hithāda mirin hi manākhayang atam tharan, awui ningli Varivarawui manglāna kasatmida, Jishu Khristali phaningung ngasaka. Jishu Khristana krush tungli thimalo mikahai, ithumwui moreiwui vang eina kachot kachāng phunglaga, ithumna phungki kaja krush saikorana phungmilaga, ali shaothat kahai, chikhurli zichanhailaga, chikhurli kathili phainai sāhailaga ringshokli kahai. Kala Jishu Khristana iwuili rālu, ot kharit kaphungbing phaningunglaga, Glenn Kaiser hina khi machukkhala jiakha, Jishu Khristali i chanvālākra. Iwui ot kharit saikora hi, iwui addiction hi, hithāda i mirin makupsangpaimana. Chieina awuili ngavātāra da Jishu Khristawui pheichingli chanvālaga, ana ning ngateida Varivarali hamkasang atam tharan, Varivarawui lukhamashan samphangda, ana mirinli addiction chiwui eina free kasā samphanga. Varivarawui lukhamashan hakmahālāk eina samphanga. Samphangkahai atam tharan ana laa akha compose sāi, laa chiwui title na Lay Down. Arui ngathorwui topic, Lay Down, ngavātāhaolu. Khararchan hi ina hi pākhayang atam tharan, kala ina thuikahai atamli Varivarana lumashanmida, Goali tālaga chili ministry tākasā atam tharan, Mumbaili fellowship vākhangarum atam tharan, Kolkatali unglaga hithāda ministry kasā atam tharan, chili leida khaleiya iramnaobing, Tangkhulnaobing samphangserlaga khararchan kasā atam tharan, ot kharit kaphunga ramnao kachungkha zanglākda lei. One to one khararchan kasā atam tharan, malung ringlāk kahai, charuwui mirinli ringda khaleiya kachungkha zanglākda lei. Ina phaninglaga, ya, konungli pamakha, city li pamakha, ringphālapai da khamachukna. Kha kharida krush phungda khaleiya kachungkha leilākda lei chongda, iwui ningli machuklaga, iwui church li, Tangkhul Baptist Church Bangalore li reflect sāunga. Yaonaobing kathāda leikhala? Kharida krush phungda khalei yaonao mazangda khala da ina reflect sākhaung atam tharan, seihā kasāwui pao kharā, one to one khararchan kasā atam tharan, khararchan kasā katonga phaningunglaga, church lila kharida krush phungda khaleiya yaonao kachungkha zanglākda lei kaji phaningunglaga, Varivarali seihā sāi. Varivara, arui ngathorva topic hi teomeikha share sāga. Khiwuivang khala jiakha mashoilākla Sunday ngathor rākākida khaleiya yaonaobing, kharida krush phunglaga ngavāta khavai rākāda khaleiya yaonao kayākhala zanglākda leira. Apong ngatei ngateida shirenda khalei vang eina, ya, church li, Jishu Khristawui pheichingli vālaga, i ngavātālākra, i seihā vāsālākra, i khalattana ngavāta khavai kasā hi i mararthura. Chiwuivang eina ot kharit hi i Jishuli vā seihā vāsālākra da chānrāda khaleiya manglā zanglākda leira. Chiwuivang eina Varivara tuikhur akhamanglala i shākhi sāki da seihā sālaga ina topic hi khangarānna. Ithumna ot kharit kaji atam tharan Jishu Khristana hāngkahai, ot kharit kaphungbing iwuili rālu da Jishu Khristana hāngda khalei hi, achālakha modern equipments, farm wui equipments bing hi invent masāranglaga, oxen, simukva, chora khani hi Bible atam hilila shichinda lei. Ithumna matailāk eina Imphal li Meiteinaobingna simukwui chora hi shichinlaga lui khavā katonga chi ithumna thei, ot kaphung katonga chi ithumna thei, ara teomeida suitāhaira, kha khareli sei khani chora chi chālāk eina phākhuilaga, aniwui agung hili thing semkhuilaga, hili yok sanglaga yang, khani china chi ngakhunlaga phungzatda khalei thāda Jishu Khristawui atamlila seina hithāda ot kasā hi athumwui day to day life li experience sāda khaleiya, witness sāda khaleiya otshotna. Chiwuivang eina hikathā sāyurbing hili beast of burden, ot kharit kaphunga sāyurbing da mingpho hi phokmi. Jishu Khristana thangthangwui mirinli theida khaleiya, experience sāda khalei hi khuilaga, Jihudinaobing chili, Israelnaobing chili, ot kharit kaphungabing, seina ot kharit kaphung thāda, lui khavā thāda, chikathāwui khangashei kachot chalongli ot kharit phungda khaleiya leikashiya Jihudinaobing, iwuili rālu kaji hi Jishu Khristana kahāngna. Matthew 11:28, 30 li Bible pāmi, namthalai eina pāmihaira. Iwuili rālu, kachotta kala otphun kharida kaphungbing saikora, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Iwui kashai hi eina phunglu, kala iwui eina tamkhuilu, kaja iva malung khanimana, wuklung tākhui kahaina, kala nathumli ngasāmkhui kakhui samphang ngasakra. Kaja iwui kashaiva phungpailāka, kala iwui otphun ngavenglāka. Ithumna hi pākhayang atam tharan, Jishu Khristana hi khiwuivang eina hānghaokhala jiakha, Phariseebingli reflect sāi. Phariseebingli kathāda reflect sākhala jiakha, Moseswui Mosaic Law hoda ningkhami hi athumna mayonna. Kha hiwui tungli Phariseebing hina dharmawui kathānbingna, kathembingna, athum hi themmeikap kaja society li enlighten sākahaiya miyurbingna. Chieina ithum hi kathemana, ithum khamashungana, chieina ithumna thānra da athumna thānda leihaokada, athumna khi hāngkhala jiakha, Moseswui ningkhami shiyan chikan khamayon hili athumna ngarumsangluishitlaga, chāmsāda Sabbath khamayon hi Phariseebing hina rules hi kachungkha ngarumsanglaga 600 rules lay down sāi da hānga. Sabbath zimiksho khamayon hili. Sabbath zimiksho hiya ngasāmkakhuiya zimikshona, kha mibingwui vangva zimiksho khamayon hi restless sālāk kahaiya zimiksho ngasāhaowa. Deuteronomy li kala Number li pākhayang atam tharan, chili purification code da, kathāda mi akhana dharma thenglaga Varivarali otram ngathāra, Varivarali nganaira kajiwui zangda lei. Leviticus li pākhayang atam tharan holiness code hoda, hila Phariseebingna kathākhala jiakha, Mosesna tamchitheikahai chili langmeida athumna ngarumsangluishitlaga, Mosesna maphazāranglakha pāng kachām hi darkar sāya, hi sāngaiya da tamchithei kahai chi, Phariseebingna khi ngarumsangkhala jiakha, kupkahai atam tharanla pāngkacham hi darkar sāya. Kala kupkahai atam tharan, pāngkacham atam tharan, tara kayākha shichinra, nang? Athumna measuring, tara shichinki kajiwui measure sālaga, chieina rorngasaka da hānga. Kala kachikathāwui tara shichinra, zingrot tara, tara shichinra kha, pipe wui eina, uruwak eina, khi, tara khi shichinra, chikathā chang. Tara hi shikachan atam tharan, tara hi pāngkacham atam tharan, dribbling sāda tak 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 nida khalei chamra kha, maningakha kokthi eina chamra kha, maningakha running tap, athum atamli, thāda leikasā chieina, thāda chamra khala kajiwui zat. Kala chamkahai atam tharan, towel eina pāng chi mithaora kha, maningakha thāda ngayutālaga thengngasakra, athumna law ain chacha semlaga, mibing hili ot kharida phungngasaka. Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, chi maningmana. Iwuiva chi maningmana. Iwuiva nathum katongana apply sākapai, ichamcham kahaiya, nathumli, seili yoksanglaga, ritlāk eina ot phungkhangasak thāda, kaphunga law ain maningmana. Iwuiva ichamcham haiya. Chieina ot kharinga kaphungabing iwuili rālu. Jishu Khristana ali hānga. Invitation extend sāi. Invitation khipāli extend sākhala, katongali extend sāi. Ithumna shakazā atamli or party kasā atamli RSVP da hi shichina. RSVP hi French wui tuina da hānga. Kala hi atam akhali khiwuivang eina RSVP shichinkhala jiakha, RSVP hi French wui elite bingna, high class society bingna, exclusive sālāk kahaiya. Katongali invitation extend masāmana. Athumwui group lei. Athumwui group chili khipā mina zangrakhala jiakha society li standing leida khaleiya. Society chili khayākakā, paisa kasingbing, otpam kachuili kapambing, or influential sālāk kahaibing mang chili athumwui group semkhuilaga, athum chikathāwui program khalei atam tharan RSVP hi thāda shikachinna da hānga. Chieina RSVP hiva atam akhaliva elite group wui vang inclusive sālāk eina shichin kasā invitation na. Jishu Khristana invitation extend sāda khaleipa hiva katongawui vangna. Hipa hiva irrespective of one's standing. Na kachikathā thakli nganingla chi question masāmana. Chuili nganingla, kachui pamli, azingli nganingla, nawui kasak kapai, kacham ngailila, khikha mathāmana. Katongali extend kasāna. Kala hiva, John 3 wui 16 li hānghai thāda, whosoever, kachikathāna iwui kaho hi shākha rāpaisera, condition maleimana. Kala mipa hi, hoda khaleipa hi khipākhala jiakha, Lazarus li kathiwui eina come forth, rālu, kha rālu, dang, kachipa china, authority leilāk kahaiya, ava sāshap pangshapa Proho Varena. Kha ithum kachungkhana Jishu Khristana invitation extend kasā hili, ithumna khi sākhala jiakha, ithum khalattana condition parkhuilaga, ya, Varena rālu jila, iva hi masāmathāakha, iva hi masāakha ritei sāhailaga vāorama, condition ithumna, chang, thāda sākhuilaga, ithum khalatta teokha mathākhuilaga, kateokha sāmathākhuilaga vānaorama. Kha Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, Psalm 46 wui 10 li, Bible na khi hāngkhala jiakha, "Cease striving and know that I am Lord." Nana hotnāda khalei chi, nana mashungkhui khavai kasā chi, na khalatta tharkhavai kasā chi, thāhaolu. Khiwuivangkhala jiakha na mararmara. Iwuili rālu. Jishu Khristana extend sāda khalei hi hina. Chieina Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, iwuili rālu, rālu kaji khipāli rālu jikhala jiakha, o awuili vālu, o university chili vālu, o chili, awuili vāsamphanglu majimana. Ili, ili rālu. Aja, ithumwui topic hi, ithumwui connection hāngakha, chang, lay it down. Otkharit chi ngavātāhaolu, sontāhaolu, khipāwuili, iwuili sontālu, iwui pheisinli sontālu. Glenn Kaiser wui line hāngakha, lay it down, lay it all down at the feet of Jesus. Jishu Khristawui pheisin chili, nawui otkharit saikora chi ngavātāhaolu kaji hi Jishu Khristana ithumli kahāngna. Ithumna Matthew 28 chi, 11:28 pākhui ngatamda, ili rālu da hānga, invitation na. 29 li pākhayang atam tharan, iwui kashai hi eina phunglu da hānga. Kashai kaja atam tharan agriculture term eina shichinda lei, thingphun luivat khavābingna kashai hiwui kankhana theira. Ithumla nganuilakha ramli pamsāhaoda kaphungwui khangashei kachot chithei. Atam akhali ishāvāna coffee lui, coffee farm sāda ngahong akha, haklāk eina coffee farm sāi, ramwui eina tāi. Chili porali sanghailaga kashai eina kaphung chiwui khangashei kachot chiwui sip kasā experience sāi. Khamaitheila phunga, māla phunga, mayangpaila phungyangkahaiya akha sāhaoda kashai eina kaphungwui khangashei kachot ithumna thei. Kha apam khangateili khavā atam tharan, Nagaland kathāli, or ithumwui Tangkhul apam kachikathālila, kashai mang maningla athumna hili thing akha sanglaga kaphung akha lei. China weight pa chi, akuimangli mapalla hilila, weight chi leingasaklaga kaphung atam tharan ngavengmei. Hithāda ngavengkhameila leipapamei. Jishu Khristana hāngda khalei pava, chili langmeikharda, iwui kashaiva ngavenglāka. Iwui kashaiva nathumwui kashai mathāmana. Ithumwui phungkhavai mathāmana, iwuiva ngavenglāka. Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, kha nathumna hi phungka jiakha nathumwui part lila nathum response kasā darkar sāi. Chi khikhala jiakha, take my yoke. Iwui kashai hina phunglu da offer sāda khalei chili ithum accept kasā darkar sāi. Ithumna maphungmara jiakha ana tandi masāmara. Kha ana offer sāda khalei pava, ot kharit kaphungbing, iwuili rālu. Kala iwuili rālu, ngasāmkhui ngasakra kaji eina, nali thāda ili thāda, ot maleila da pamngasakra kaji maningmana. Kha ot leira, hiwuivang mikumona. Varivarana ithumli mikumo ot, Varivara hiva ot kasā Varivara ngasāhaoda, ithumli Varivarana ot sāva okathuili chipamkahaina. Ithum ot sāra. Kha ot kasā atam tharan, machotkhavai, phungshapkhavai, mission chi accomplish sāshapkhavai, Varivarana iwui kashai hina phunglu, nawui kashai china phungakha na mararmara kaji chi ithumli hāngda khalei. Khiwuivang khala jiakha, iwui kashai hi ngavenglāka. Kala chili khi hāngda khala jiakha, learn from me. Kashai kaphung atam tharan, ili ngasoda ngayur zatlaga iwui mirin tamshulu. Nawui kathem thangkhamei china kashai phungra jiakha, otphun hi phungra jiakha, na maphungrarmara da kongli zangra. Chang, chiwuivang eina, nana hi kaphung atam tharan, ili yanglaga, ili tamshulaga, chang, otphun hi phunglu, chithākha, chiwui kharit na experience masāmara. Khiwuivang khala jiakha, iwui otphun, iwui kashai hiva, iwui yoke hiva ngavenglāka da hānga. Kala nana hi kaphung atam tharan, and you will find rest for your soul. Nawui manglāwui vang ngasāmkhuikhavai na samphangra. Ngasāmkhuira. Manglāwui ngasāmkakhui samphangra. Ina hi munlāk eina pākhayang atam tharan, for your souls, manglāwui vang. Yo, thāda Varivara physical wui mazangmalāk kaji hi childish sālāk eina ina thāda question sāi. Phasāwui ngasāmkhuikhavai mazangmalā, manglāwui manglā, life after death wui manglā da, ina thāda childish sālāk eina thāda question kasā atam tharan, ili khi phaningkhui ngasakhala jiakha, Varivarana hili promise sāda khalei pa hi, Jishu Khristana promise sāda khalei hi, ithumna thei combo. Ot akha lokha hila hila zangmilaga combo package lei yang, kashak kazāla pai, otla pai, 3 in 1, hithāwui type eina. Chieina, combo hiwui hina biblical term eina machukyang atam tharan, Solomon da awor poi, wisdom poi. Solomon nawui mibingli mungtheikhavai wisdom kapo atam tharan, Varivarana khi hāngkhala jiakha, nana kashāng, lan, mapola, nana thangkhamei po kapowui vang, nali ina kashāngla, lanla, khayākakāla ngarumsangmira. Manglāwui chingri kahai leikahai atam tharan, phasāwui chingri kahaila lei. Hina combo na, Varivarawui method na da ina ila chi phaptāngasaka. Chiwuivang eina aja Varivarana ithumwui manglāli chingrihai ngasakra kaji atam tharan, ithumwui manglāli sheikashi maleila, manglā ringphā mathānkahai atam tharan, phasā mathāna. Phasā ringphāya. Khiwuivang, manglā sifukahai atam tharan, phasā mamathānrarmana. Kha manglā mathānkahai atam tharan, phasāla mathāna ringphai. Aja ithum kachungkha hi mirin ringyon kahai vang eina, mirin pheikar hi karyon kahai vang eina, apong ngatei ngateida ithum khangashei krush phungda lei. Kachikathāna degree teomeida phunglapai, kachikathāna degree hakmeida phunglapai, kachikathāna mina theilapai, kachikathāna mina makatheiya krush la phunglapai. Apong ngatei ngateida phungda khalei atam tharan, aja Jishu Khristana ithumli khi hāngda lei khala jiakha, ili khuirālu. Lay it down. Ngavāthaolu. Na phungkapamwui vang eina, na machula mashokthura. Na ngathumda phungkapamwui vang eina, na vānhaira, na chothaira. It's taking toll on your health. Nawui phasālila sāzuhaira. Mararsanrang chi na rarsanghaira. Chiwui vang eina Varivarana hāngda khalei pava, nawui otkharit chi ili khuirālu. Glenn Kaiser na kasāngkha addiction sālaga, ringkaphā chi hili leida ana phāya. Kha china ngakhunta maman, awui mirin, awui phasā shai maman, chang, ngazan maman, shimānki kaji atam tharan, ya, Varivara, iwui mirin hi hithāda makupsangpaimana. There must be a way out. Apong akha leisāra, kathāda ngavātāsi khala, khipāli ngavātāsi khala da ana ning ngarāklaga, Jishu Khristawui thimalo khami phaningunglaga, ya, Jishu Khristali i ngavātālākra da ana phaningunglaga ngavākatā thāda, aja ithumli Jishu Khristana chi response sāngasakngai. Psalmist nala hi problem hi face sāi. Ali awui naomayarana, awui naomayarana, ana lumtur eina nganaokakhā naomayarana, Absalomna ali challenge thuikasā atam tharan, awui wungpamkhong thuikapai atam, thuikhangapai atam tharan, awui general bing, shipai akhavābing, shitsanglāk eina ana kapangsang kahaibingna ali against thuikasā atam tharan, awui miyurbingna ali revolt thuikasā atam tharan, Davidwui malung kharing, Davidwui ningai khamā, Davidwui malung khavāt hāngkhavai maleimana. Kharitda otphun kaphung atam tharan, ana Varivarali, Varivarawui lukhamashanna malailaga, humble origin wui eina Varivarana ali kathāda khangkāmi khala katonga malailaga, ana khi hāngla jiakha, Yāvo, ila nashu thāda angachang kasi kaja, ina yongthuida chingri angasāmhaora. Problem saikora hi ina yongthuilaga, panao thāda, katā apam yongvālaga, chingri eina vāngasāmhaora. Escapism life, chang, situation confront masāngai, chiwui eina ana hithāda machuksai. Kha, ana machuk maman kha machuk maman chi atam tharan, chithāda escapism life kharingwui makānkhana saikora chi phaningkhui atam tharan, verse 16 li pāda kha ana khi hāngkhala jiakha, chiliva, "I will call." Ina Proho Vareli ngakaora jihaoda. First liva, i yamthuihaora. Kha machukli machukli atam tharan, china solution maningmana. Ina otkharit phungda khalei hi, Varivarawuili ngavākatā maningla, Varivarali khangakao maningla, apong maleimada realize kasā atam tharan, verse 16 li ana awui tone chi ngateilaga, "I will call." Ina Varivarali ngakaora da hānga. Kala verse 22 li pātāluishit kaji atam tharan, "I will cast." Iwui otkharit hi ina Proho Varivarali ngavātāra da hānga. Kala lastly, verse 23 wui thili ana khi hāngla jiakha, "I will trust in you. I will trust." Proho Varivara, i kateili, i mayamzatluimara, apong maphāluimara, i nali ngakaora, i nali ngavātāra, i nali shitsangra, kala i nali chihānthitra. Psalmist na awui conclusion chithāda ungdai. Aja, leikashiyabing, arui ngathor rākāda khaleila, ina matheisālala, nawui otkharit kaphung nana thei, Proho Varivarana thei. Nana aja ngasheida, ya, Varivara da khangathum makali, Varivarali seihā sāda khalei, arui ngathor Varivarana shāmingasakngai. Arui ngathor Varivarana nali khuirāngasakngai. Na khalattana struggle sāda khalei, nana otkharit phungda khalei chi, nana solve sākhavai apong ngatei ngateida phāda khalei, hotnada khalei. Atang hāngkahai thāda, cease striving. Nana apong phāda khalei chi ngasāmhaolu. Know that I am the Lord. I am your God. Proho Vare chi, sonthuimishapa chi, ina kaji chi phaningunglu. Nana solve sākhavai chi khikhala maungtāmara. Arui ngathor Varivarana ithumli hāngda lei. Rākāda khalei ithumbingli, hikathāwui khangashei kachot leida phungda khalei ithum saikorali, Varivarana arui ngathorla leishilāk eina phaningungngasakda khalei pava, Glenn Geisel li shinlaga, ithumli remind sāda khalei pava, lay it down. Ngavātā haolu, sontā haolu, khipāli sontāra, kala khi otphun sontāra, lay it down, lay it all down. Ot kharit saikora chi Varivarāwuili khuirālu. At the feet of Jesus, Jishu Khristawui pheisinli, arui ngathor ana ithumwui khangashei kachot sonthuimikida ngaraida khalei atam tharan, ithum matuksingluisa, mangavamsingluisa, kha Varivarāwui pheisinli ithum sontākhavai sāsa. Ina Varivarāna lumashanmida hāngkahai thāda apam ngateiteida vālaga kazat atam tharan, hithāda ot kharit phungda khaleiya Varivarāwui naongarā kachungkha leilākda lei. Aja ishi church lila hithāda yarui mangāli ringphā mathānlapai, kha shimli khaung atam tharan khavai tuklaga, ngayā mapipaimada, ya Varivarā da ngakaoda khalei manglā zanglākda leira. Arui ngathor Varivarāna chithāda ot kharit kaphung ithum saikorali Varivarāna hoda lei, iwuili rālu, iwuili ngavātālu. Shākhuikahai manglā saikorali Varivarāna somiranu.